Ассаламу Ӏалайкум. Салам-маршалла ду массо а бусалба стаге. Со шуна хӀара, айса доккхуш долу даьтта гайта видео яккха волавелла. ХӀара холодный первый отжим олуш даьтта, иштта догӀуш, сыродавленный олу хӀара. ХӀорш чӀогӀа дарбане лелош даьттанаш ду. Иштта ялх кепара даьтта ду вайгахь тахана лелаш дийна. Иштта абрикосовый, кедровый, кокосовый, лён, конопляный, грецкий орех. Къаьсттина грецкий орех гайта суна шуна хӀара. Вай Нохчийчуьра хьалханехьара гуьнаре, веднаре, цхьацца ярташкара со ваха воьдуш, бахьара воьдуш, нехан цӀера. Иштта тӀом йоккхуьйтуш вай чуьра бераш доккхуш ду шуна, цӀена доккхуш ду шу. ХӀара сахарный диабет йолчара лелош дарбан даьтта ду, чӀогӀа эффективный долуш. Уровень холестерина в крови снижать еш, коьртан мозган, чотта дарба ду цуьнца, массеран шай-шай направлениеш ю вайра. ХӀара кедровый орех, хӀара къасто лаьа суна, хӀара зренина чӀогӀа дика ду, кожан, меш, иштта. Иштта чешнаш шу доцуш, данный момент нисдеш ду шуна вай уьш. Муха доккхуш ду гойту ас шуна ниццара. ХӀара пресс ю вайгахь. Вовшах хӀокху пресс доккхуш ду шуна хӀара. ХӀара дийнахь кхо-диъ, пхи-шишша бен суткех кхин даккхалуш дац шуна хӀара. ХӀара иштта, адамаш иштта набрать деш ду шуна. Дуьххьара ахьа струя догӀу. Иштта хӀара пресс гайта лаьа суна шуна, хӀара капролон олуш, медицинский капролон олуш бочонок ю. ХӀара даже дечкалла безопасно лоруш. ХӀара 50 тонн цилиндр давка ю кху еш. Цхьа эчигах кхеташ доцуша. Иштта цӀенге такийча догӀуш, эцчуьра метте йоккху шишина чу дуттуш. Иза тӀасийта хӀара дозатор, хӀара тус, хӀара вай банка дӀакъовлуш ерг санна йоьза, укупорщик олу, иштта нисдеш. ТӀаккха кхин вала лара суна. Иштта хӀара холодный отжим ю бохуш, духкуш нах байна суна. Шаьш даьтта оьцучу хьаьнгара я цӀелаши. ХӀара иштта муха доккхуш ду хьажий шайн дарбан оьцуш дара, хьо суна бахана аьлча. 35-40 градусов дохделлачул тӀаьхьа микроэлементаш дукха, витаминаш йойуш ю даьттан йора. И шнековый олуш цхьацца станокаш ю, жижиган машинаш санна, и цхьа вал бохкуш, ахьаш и даьтта доккху цаьрга суткехь 100 литров даккхало. ТӀаккха дезий хуьлу церан и даьтта. Дарбан оьцуш хилча, дарбан лелош долчарна дукха пайданна хир дац иза. Иштта хьовса а хьовсуш, эца шайн даьтта оьцучо. Дала дарбан са мел туьйсуш волу массо а бусалба стаг ши дарбан декхача могуш-мел воцчун Дала маршалла дойла. Номер хир ю шуна со вахь. Со башвитаре ву шуна заказ динчунна шина дийнахь. Шина суткехь заказ даьтта хир ду шуна, доставка хир ю от 3000. Ван ярташна болчарна дӀадахьа таро хир ю вай Дала мукъ лахь. Иштта ахча доцуш, аьтто боцуш нисло, видео хьаьжча сатесса нислур ву. Иштаниг хилахь, соьца связе волийла иза, иза даьтта доцуш вуьтур вац вай. Дела реза хила ладогӀарна. Ӏадика йойла.